Gar wid, akka, asad-nni yuḍen, lameɛna s lferḥ d ameqqran ad t-id-naf gar-aneɣ, ad d-ifk tinigit-is d wawal n lfal ɣef Ḥasan Ɛebbasi. Ḥama Rabaḥ, Dda Rabaḥ. Di tazwara, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen. Aql-aɣ s lferḥ d ameqqran i d-nruḥ ɣer tejmilt-agi n Ḥusin At Ɛmer Umejqan, akkagi isem-is aḥeqqani. Nekkini ma yella f ublanc-carré ad i-d-awin, ad ḥeḍreɣ i tejmilt-agi. Ihi, Ḥusin At Ɛmer Umejqan, Ḥasan Ɛebbasi, c'est le pseudo-nom. Nekkini yugar-iyi s 10 snin, nekk luleɣ 1954, netta luleɣ 1944. Lḥusin At Ɛmer Umejqan yekker-d am akken akk i d-kkren di tuddar n Leqbayel, nekkni si taddart At Ɛebbas. Yeɣra deg yiwen n lakul, l'école primaire, qqaren-as Zubga, almi d 1956. Yuɣal ass-nni lakul-nni, malheureusement, asmi i yerɣa, yuɣal Ḥasan Ɛebbas ikemmel avec tous les jeunes i llan dinna. Mbeɛd, il y avait un centre de formation professionnelle di Larebɛa At Wasif. Ihi, tasuta-nni irkelli deg wacu i d-kkren, tarbaɛt-nni-ines, wa yetbeɛ la maçonnerie, wa yetbeɛ la mécanique, l'électricité. Ḥasan Ɛebbasi itbeɛ le paramédical. D'ailleurs, d ayenni i t-issawḍen ikemmel leqraya-s, yeɣra-s Iṛumyen, yuɣal ikemmel ma mbeɛd timunent, armi ixeddem di sbiṭar n Tizi Uzzu, l'anesthésie. Ma yella d amecwar n lfen, nekkini lliɣ d amecṭuḥ, cfiɣ di lweqt-nni, yettawi yiwen n transistor akkagi, yesɛa taḥzamt, yettɛelliq-itt, d lɛebd i yesseḥsisen i ṛṛadyu. Nekkni di lweqt-nni, ur nesɛi ara kra n lakulat de musique, neɣ de poésie, d la radio. Ihi, parmi les chanteurs-nni akk préférés ur Ḥasan Ɛebbasi, c'était Crif Xeddam. Nekkini, cfiɣ la première chanson en 1961, j'avais di lweqt-nni 7 snin di leɛmer-iw. La première fois i sliɣ la chanson n Crif Xeddam, a yelli-s n tmurt-iw, sliɣ-as di lposte ur Ḥasan Ɛebbasi. Yuɣal yettkemmil weḥd-s dans la discrétion totale, parce que di lweqt-nni teẓram akken i s-qqaren zik, anaẓur ur ttnasaben ara lɛibad, axaṭer am akken i lfen d lɛib, yettkemmil akken i weḥd-s, armi d 1964, isnulfa-d taɣect-nni n disque amezwaru, a tirdi Rebbi ufus-iw, 45 tours ma tetti, iqqar-as a ccix yeɣran. Ihi di lweqt-nni, tellement leḥya, ur yebɣi ara même pas d-ibeggen iman-is belli icennu. Cfiɣ dagi, di la Grande Rue, di Tizi Uzzu, nettruḥu-d ar yiwen akkenni di lweqt-nni, lphotographe Kebbab, c'était le seul photographe, les photos noir et blanc. Ihi, ldisk-nni amezwaru ur d-ifki ara la photo-s. D ldesin i t-id-xedmen akkagi, cfiɣ yiwet n tḥanut akkagi, ixdem-d ldisk-nni amezwaru akkagi, mais ulac la photo, c'était un dessin. Yuɣal yettkemmil akkenni, icennu, c'est un bonhomme qui se respecte, akkenni i yesɛa ṣṣifa, izeddig tikli-s, izeddig ccna-ines. Ihi yuɣal yettruḥu-d ar taddart de temps en temps, ma yella lḥaǧa, un événement, yeqqim-d ayen yeɛnan lfen, ikemmel ixeddem les cours de solfège. U netta, da anwa i l'idole-nni-s, d winna Crif Xeddam. Ma iruḥ akkenni, u ṛṛadyu direct ur Crif Xeddam. Di lweqt-nni, les années 70, asmi yella Ḥeb Lmeluk, axaṭer tura ulac Ḥeb Lmeluk, la dernière fois qqaren la fête des cerises, ruḥeɣ Larebɛa Tiraten, ufiɣ-d tiqendyar i la yettnuzun, mačči d les cerises. Ihi, di lweqt-nni, llant les cerises. Mkul seggas xeddmen la fête des cerises, Ḥasan Ɛebbasi, toujours il fait partie. D'ailleurs, taɣect-nni i yecna zgelli Wiza, taɣect-nni f udrar, aql-i deg udrar s Aẓru, d'ailleurs, taɣect-nni icnu-tt-id di Larebɛa Tiraten. Il y a même un enregistrement, un gars, lɣaci, tout le monde a applaudi. Alors, icna yakk tuɣac-nni, yewwa-d zzwaǧ yuɣal-d lǧara, icna yakk les chansons de la société. Ayen yeɛnan lxedma-s di sbiṭar, ulac win ay iẓer n At Wasif neɣ issen-it, ur ibdid ara ɣur-s. Illa même yemma-s ad tt-irḥem Rebbi ɣur-s, ma iwala bɛaḍ n temɣarin di sbiṭar, ad s-yini ussan-agi ttruḥu ttɣimi ur sbiṭar, ur temɣart-nni comme garde-malade, en même temps ad iruḥ. Ihi, Dda Lḥusin, qqar-as Dda Lḥusin, ttqadareɣ-t. La dernière fois, j'ai eu le, bon, nettemlil akkagi mkul ma nemlil, nekk i yettruḥun ɣur-s, nettqeṣṣir, nhedder. Netta ihedder-iyi-d, ak-iqqar ma iṣubb Lezzayer, netta d Crif Xeddam. Ad s-yini Crif Xeddam, yernu ad nsew lqahwa. Ur keččmen ara le premier café ad swen lqahwa. Ak-iqqar on fait waḥed 2 kilomètres di la rue Hoche, ad mlilen dinna, yiwet lqahwa, la discrétion totale. Alors, Dda Lḥusin, mi t-id-mlaleɣ 2012, mi yewwet udfel, nniɣ-as wa Dda Lḥusin, ma yehda-k Rebbi, ass-agi xedmeɣ le taxieur. Akka awiɣ sani k-ihwa, c'était tout juste pour arracher ad d-yini kra n lehdur. Yuɣal yeɛjeb-as udfel, ak-iqqar lukan ad d-tuɣal ccetwa-nni n zik, kada wa kada. Ma nettpozi-as les questions, wa Dda Lḥusin, ur ilaq ara ad tḥebseḍ ccna. Acu i d-iqqar? Iqqar-d yiwen umeslay, ad t-irḥem Rebbi. Ini-ak nekkini ayen i ssneɣ ad t-id-iniɣ, nniɣ-t-id, cniɣ-t-id. Tura, acu, ulac acu ad d-iniɣ, ayen ad d-iniɣ, nniɣ-t-id. Mais il n'a jamais voulu évoquer la raison acimi i yeḥbes ccna. Tura ad d-nini ad fell-as yeɛfu Rebbi. Tijmilin-agi, nekkni s yiman-nneɣ di taddart, à maintes reprises, nebɣa ad s-nexdem tajmilt, axbar ad s-xedmen di radio, dagi la Maison de la Culture, mais il a toujours le refusé, yebɣa ad iɛic dans l'ombre. Walakin netta ur yezmir ad iɛic dans l'ombre. Lḥusin At Ɛmer Ujeqqan, fell-as yeɛfu Rebbi, d agerruj. Yeǧǧa-d lfenn ur nfennu, ama di lmusiqa, ama di lhedra. D'ailleurs, taɣect-nni i d-icna zgelli Uld Maɛmur Meṣṭafa, a wid yellan d lɣaflin. Ak-iqqar ttwaliɣ dagi di sbiṭar, yella yiwen ad d-yawi mmi-s, arma yeṭṭxed, ad s-yini wwiɣ-tt-id derwicen, ak-iqqar mi yeṭṭxed arkelli seg derwicen, ad aɣ-t-id-yawi ɣur sbiṭar. Ak-iqqar d annect-nni i d-issawḍen armi tt-id-wwiɣ. U tanemmirt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-awen, mselxir fell-awen, mreḥba yes-wen akk widak.